Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jadi di sini kami kelompok 3 yang akan mempraktikkan bagaimana cara pemasangan konektor ini, fuse konektor ke kabel fiber optik itu sendiri. Simak tutorial. Yang pertama pisahkan dan potongan kawat yang di tengah ini. Jadi kita potong dari yang tengahnya. Nah, setelah dipisahkan dua kabel ini, kupas kulit luar kabel drop core sepanjang kurang lebih 5 cm menggunakan stripper. Nah, sampai sini ya 5 cm saja cukup. Nah, habis itu kita press sampai ada bunyinya. Habis itu ditarik. Nah, bunyinya seperti ini, ada misalkan coding. Nah, selanjutnya coba nih selanjutnya kita kupas coating ini menggunakan stripper khusus untuk mencerahkan claddingnya atau kacanya. Jadi intinya, jadi pertama-tama kita menggunakan yang paling kecil, nomor 3. Kelihatan nggak teman-teman, kelihatan nggak? Sampai seperti ini. Lalu yang keempat, kita harus membersihkan ini, coating ini menggunakan tisu yang sudah di alkohol, air alkohol. Tisu yang sudah dibersihkan oleh alkohol. Alkohol ini. Kita bersihkan seperti ini saja dengan cara dioles-oleskan, dioles setiap sisinya agar bersih dan terhindar dari debu ya teman-teman. Dengan perlahan, jangan sampai ada yang debu yang menempel, karena sedikit debu bisa menyebabkan kegagalan teman-teman. Mungkin cukup. Setelah sudah semua sisinya, kita langsung saja ke tahap berikutnya. Setelah dibersihkan, kita lanjut langkah kelima, itu pemotongan kabel core-nya atau core-nya intinya gitu kan. Nah, di sini alatnya ini yang pemotong core-nya. Ini dibuka dulu, dibuka ya. Dari yang Cina. Nah, di sini dibuka pemotongnya. Set. Nah, begitu. Ini pecah. Nah, sebelum dipotong kita ukur dulu. Ini biasa kita ukur. Nah, ini pengunci bawahnya dimasukin dulu ke sini. Sini buka dulu di situ. Nah, ini masukin dulu. Nah, setelah itu kita ukur. Nah, yang bolong ini, kotak bolong ini itu buat batas jaketnya, outer jaketnya yang hitamnya itu. Nah, buat ujung core-nya itu di yang coklat-coklat ini di sini. Nah, jadi seperti ini. Terus buat pemotongannya di kira-kira yang buat sampai mentok di coklat itu segimana gitu. Nah, ini di sini sekitar ya 2 sentian lah. Sisain 2 sentian. Ya. Nah, setelah itu setelah diukur-ukur ada di sini. Nah, nih. Coba.
Kita tutup. Ya kita kunci dulu ya, kita tutup. Nah, cara memotongnya tuh gini. Di sininya ada, nah di sini tuh kayak ada cetakan itu. Nah ini buat si motongnya gini nih, gitu. Buat terus jangan lupa ini apa ya, ininya core-nya itu yang potongannya jangan lupa, jangan sampai berserakan gitu. Usahain, karena itu bahaya teman-teman, bahaya banget. Apalagi jika tertelan, wah. Coba kita buat lagi ya teman-teman. Itu lebih bagus. Jadi kita bersihkan lagi sebelum dimasukin ke penangkapnya. Nah setelah dibersihkan, kita masukin ke pengantar buaya ini. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Nah ini kan udah dipasang, udah dikunci itu sini, jangan lupa di. Nah ini pengunci atasnya, di situ. Kita masukin. Step by step, clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Nah mungkin itu cara pemasangan face connectornya. Terus konektor ada dua jenis. Yang pertama itu ada tipe jepit, satu lagi tipe buaya. Nah tipe buaya itu yang ini, yang kayak, nah tipe buaya itu yang ininya mangap, iya kayak rahang buaya, gitu. Jadi tinggal jepit doang. Sedangkan yang tipe jepit itu lebih lambat pemasangannya. Jadi mungkin itu cara pemasangan konektornya. Ini dong ke teman-teman saya. Mantap, jangan lupa dicoba teman-teman. Mungkin cukup sekian. Sekian video dari kita. Semoga bisa bermanfaat bagi sahabat, bagi teman-teman kalian semua. Selamat berjuang, karena tidak mudah memasang kabel fiber optik dah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.